Maioria pasiente ne'ebé hala'o tratamentu iha Hospital Lahane alta ona. Hahú husi loron 6 to'o loron 21 fulan Janeiru tinan ne'e, totál pasiente ne'ebé baixa iha Hospital Lahane hamutuk 30, maibé husi pasiente hirak ne'e rekupera no alta ona, hela pasiente na'in-lima mak halo hela tratamentu iha Hospital Lahane, no na'in-haat mak transfere fali ba Hospital Nasionál hodi kontinua halo tratamentu. Pasiente sira-ne'e maioria sofre moras fuan, respiratória no rins ne'ebé la'ós grave. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes informa, pasiente sira ne'ebé transfere ba Hospital António Carvalho Lahane la'ós pasiente sira ne'ebé ho kondisaun grave. Transfere ba ne'e ba ne'e la'ós, ami iha ne'e médiku sira mós klasifika. La'ós pasiente hotu-hotu ne'ebé kategoria nia sintomas ne'e leve. Signifika la'ós ida be iis boot grave liu ne'e ita tenke ba ne'ebá. Sintomas natoon-natoon de'it hodi nune'e iha ne'ebá bele kontrola mós. I besik fasilidade sira hotu, ne'e ka? Ida grave liu ne'e tenke mantein iha ne'e, ne'e ka? Mas neste momento situasaun kontroladu hela tanba espasu kama mamuk mós iha ospitál komesa iha ona. Ne'ebé númeru transferénsia ba Lahane sei redús, depende. Depende agora ita tempu udan, Lahane preparadu nafatin karik surtu ruma mosu, baibain tinan-tinan, fulan hanesan ne'e surtu dengue mak maka'as. Maibé, felizmente, graças a Deus, buat hotu-hotu, fulan ida-ne'e, inísiu de fulan ida-ne'e, númeru dengue menus, ho nune'e ladún overload. Hospital Doutór António Carvalho Lahane funsiona hodi halo tratamentu ba pasiente sira ne'ebé transfere husi Hospital Nasionál Guido Valadares husi loron 6 fulan Janeiru to'o agora. Tito Silva, Santinha de Jesus, GMN.